Eeeh... 4 team assurdo Allora, squad raid, questo è squad, non è singolo, ok? Infatti 4 team da 4 No, no, io me lo sto... Ridicendo perchè so che me lo scorro Vabbè che sarà tutta una partita E che cazzo mi rushi, però sei un po' stupido Ehi, non ti ammazzo Ehi, non ti ammazzo Ops Ok Che cazzo aveva questo, va bene Piano piano No, Giubbio, nooo Eeeh, vabbè, ma quanto mi ha allevato, figlio mio! Che cazzo ci fa qui questo? Senti, devi stare calmo, capi? Ehi, vabbè Avevo 4 kill, 2 lanerini matiche Pando Tutta una finzione Ok Quello ha aperto il morto, GG Eeeh, ma spari a me? Ehi! Oh cazzo! Ti prendi l'ho vista! Che cazzo fa? Che cazzo fa? Che cazzo fa? Guarda, è arrivale È arrivata la rampa dell'amico Dell'amico Ma E voleva Ammazza Saltagli in testa Ma non c'è qualcuno che è caduto dietro Vai Scusami frate per la scienza l'ho fatto Jump airshot Jump airshot Questa ce la fai Dov'è? Più confuso di me E vabbè ti si installo il gioco Non guarderà la live Non guarderà la mappa Cioè questo è quando il gioco dice Oh eh senti E vabbè vabbè Mamma c'è vabbè Non t'ha visto non t'ha visto Vabbè Ti prego dammi i materiali No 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 Ne capi Dai Dammi i materiali Oh Ah po' so full E' solo Sono solo Non più scud Sì Cazzo Ah però mi hanno fullato i materiali Ah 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 E' un'altra prenda app Era l'altro Ha uno di vita Adesso entra in un'altra casa Eh, uh, te lo stavo dicendo No, no, no No, no, tu non lo rialzi È questione proprio di vita Levate subito No, col cazzo Ho fatto la trappola, Gimbi Sono contentissimo Guarda ci stai dicendo Era scendere la cara con la trappola Sì, Gimbi, ho vinto Ma qualcuno l'ha partito Ho fatto il hacking con la trappola Ora muoio Perché ho messo la trappola No, beh, tanto devono scendere Sono in aria io Ricordati che il Il salta Sì, sì Salta cavallo Ma io qua lo posso mettere Vuoi mettere un altro muro? WTF? Che cazzo ha fatto così? Lur Allora figo Fatti il muro sopra Te lo metti E parti Da una direzione Eh, ma non so come parta Aspetta Aspetta Forma contro muro No, no Non me la rompere Ma non so come parta Signore Se la ci cambiamo in Rezzi Per più forte Allora Ok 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 non hai cure re si non me le fanno fare va a stare animando l'amico che è l'amico cattivo eh ma non ce lo sa fare niente oh tu ne è caduta 1v2 intendo che se ti fanno cadere distruggi scolette Nooo! Ma che cazzo faccio? Cos'era? Non faccio questo, per favore! Ehi! Ehi! Non ti bloccare, eh? Sì! Ehi! Ehi! Troppo più materiale! Giocatela di pompa! Ehi! Questa e l'alline! Ehi! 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 oh yes bravo sei a capì